Karibu Mwami. Karibu Baba. Mumwoyo kwange. Karibu mumwoyo kwange. Karibu Mwami. Basi, omundu wa Nyasaye, asubuhi yenyanga ino Nyasaye nomulayi. Karibu khushipindi shefwe shia likhuwa lia Nyasaye. Mera kanje nomukambi Stephen Khamati, esangalire sana khuba alala nawe khung'ang'arira yefwe ya Western Nyota TV. Karibu tena sana. Papa, mulira lia Yesu Kristo, shaliyo shinga iwe tawe. Obunyali bubwo nende obukhongo bubwo shibucherasibungwa ta. Kokholanga, ne iwe wenyene unyala okhukhola, shichira oli Nyasaye mulonji wefwe, ne iwe waliyo, omanyire omwisho kwe likhuwa okhurula mubuchachiro bwalio. Amachesi koko shikanyala okhuchunguzwa ta, shichira oli Nyasaye. Okhusangalira mbu khuli abalamu nyanga ino, khubukhire khulwe tsimbabasi tsitsio nende obukosia bubwo, khukhwinjisia mubulamu bwefwe nende mipango chiefwe chienyanga ino. Khwikomba Omwami ochende halala ninefwe, mumatala kefwe, mumilimo chiefwe, mushughuli tsiefwe, mutsikasi tsiakhukhola, kata milimo chiefwe chielikhuwa lilio, Omwami ochende ninefwe, shichira nikhulali ninawe ta shikhunyala eshindu tawe. Okhwinjisia Mwami kata mubulamu bwomulisi yesi ukhulolanga hosi hali, muhali yobulamu bubwe, kosi kalimo nende kosi kabirirangamo, mukosie omunyalire. Likhuwa lio mumunwa kwanje lirere obunayi, lirere obusubiri, lirere tsikhabi, lirere okhuwona mubulamu bwabwe. Mulira lia Yesu Kristo Mwami wefwe. Amen. Basi, khuli mushitabu shia Ketsindalo wa khabiri. Ketsindalo wa khabiri balanga mulusungu mbu Chronicles, Second Chronicles, olunyali lwa 20, ama Mambo ya Nyakati, esura ya 20. Khulekakhwo pengine mara khabiri khumakhuwa akali mumaandiko abwene ano, nenjenya khuchakira olunyali lwa 12, mustari kwa 12. Nyasaye wefwe, shiolabakuuma, okhuba shikhulikhwo nende tsingufu okhuyinga omukanda kuno omukhongo okwitsa okhuseera, kata shikhumanyirekhwo akakhukhoyere okhukhola ta. Ne tsimoni tsiefwe tsili khwiwe. Basi omundu wa Nyasaye, kano namakhuwa kabolwa nende omuruchi wa Yuda oulangwa mbu Jehoshaphat. Abola amakhuwa akachira opare kabisa. Abola Nyasaye ari, "Nyasaye wefwe, sholabakuuma abandu yabo, okhuba shikhulikhwo nende tsingufu okhuyinga omukanda kuno omukhongo okwitsa okhuseera, kata shikhumanyirekhwo akakhukhoyere okhukhola ta, ne tsimoni tsiefwe tsili khwiwe." Amakhuwa kano kafwanana nende hali eya fwesi khwinyolangamwo, nomba yomundu wa Nyasaye saino khubolanga nawe, winyola muhali ifwana iri, mbu ouma amani akokhuyinga abasuku abakhuserere ta, ne khandi shomanyirekho shiokhola ta. Embolanga khwikhuwa mbu, okhole oriena nokorwe eshiokhola? Muhali yobulamu, wakhakhola shina nokorwe eshio onyala okhukhola? What can you do if you don't know what to do? Nokhola orie? Jehoshaphat abola ari, "Shikhuli nende amani kokhuyinga abasuku bano, khandi shikhumanyire eshiakhukhola ta." Lakini esangala likhuwa liali abola, "Ne tsimoni tsiefwe, tsimoni tsiefwe, lwakhukorwe eshiakhukhola, olwakhuma amani akokhuyinga abasuku bano abakhuserere, tsimoni tsiefwe tsili khwiwe. Tsimoni tsiefwe tsili khwiwe." Kali kariena? Olunyali lwokhuranga lubola, "Mana olunyumakhwo, Abamoabu nende Abaamoni nende abandi khuba Abameuni betsa okhusera Jehoshaphat lihe." Abandi nibetsa nibabolera Jehoshaphat bari, "Omukanda omukhongo muno kwitsanga okhusera okhurula eSiria, injerekha weinyanza. Lola, bali ewa Hazinoni Tamari, nilio Engedi." Naye Jehoshaphat yaria, narakho omwoyo okhukhaba Omwami. Nakhupa omulome kweinyanga yokhuwonga inzala mu Yuda yosi. Abayahudi nibakhung'ana okhwabira Omwami, kata okhurula mumatala kosi ka Yuda nibetsa okhukhaba Omwami. Abasuku bataru bali baserere Jehoshaphat. Abasuku bataru. Ye lihanga elala akiywa nende abasuku amahanga kataru. Mundu wa Nyasaye, esaindi kekholekhanga mubulamu, mbu onyola mbu eywe tsa wenyene, Amakhuwa kakhuhengerekhwo, amakhuwa kakhukiyanga, amakhuwa kakhupananga lihe mubulamu bubwo, kayomba amani ko iwe mwene. Oli wenyene, abasuku bataru, nokhola orie? Oli wenyene, amalwale kakhunyasia, obula amapesa khukhunyasia, ebiashara biakwire, abana bakhwiretangakho, efisi ikhunyasia, emikunda chenya chilimwe chirakwe chiakwe. Amakhuwa yako kanyala okhuba akobutinyu. Amakhuwa yako kanyala okhuyomberera amani ko. Josephat yabola bane, ne enditsa omundu mulala. Nyasaye lola amahanga kataru, kosi kekhung'anira halala, okhwitsa okhusera lihe. Kekholekhanga mundu wa Nyasaye. Kanyalikha aundi asubuhi yenyanga ene mbolanga nawe, no, oli nende amahe mara kataru, oli nende ebindu bitaru ebili emizigo emisiro, oli nende amakhuwa kakhunyasia, okorwa oshughulikire bulwale, okorwa oshughulikire inzala, okorwa oshughulikire abana, okorwa oshughulikire ebiashara, amakhuwa namatinyu. Jehoshafati yali muhali yeneyo, amakhuwa kali katinyire, omundu mulala, lihanga elala, omuruchi mulala, okiywa nende abaruchi bataru, nokhola orie? Nokhola orie? Nohana abola, toto omwami, kuuma abandu yabo ibo. Shichira shina? Efwe omukanda kuno nomukhongo, shikunyala, khuuma capacity, khuuma obunyali obwokhukiya omukanda kuno ta. Ne iwe Nyasaye wenyene. Urira omundu wa Nyasaye, nokorwe eshiokhola, likhuwa liokhuranga, nokorwe eshiokhola, itsa khu Nyasaye. Indakano ibola mbu, Jehoshafati yarakho omwoyo okhukhaba Omwami. Khaba Nyasaye. Akaminanga mbu omunyakhano kwoli nakwo, obutinyu bwoli nabwo ebwo, obwo owuliranga mbu eyo sholi namani ta, aliyo uli nende amani, niye Nyasaye omulonji welikulu nende eshialo, ye niye Alpha nende Omega, oumanyire omwisho kweshindu okhuchaka mubuchakiro bwasho, ye niwe aliyo, biosi bilalongwa ta, mbu shiumao shialongwa nalali ye walonga ta, yaliyo ebindu bino biosi bishiri okhubaho. Itsa khuye mwene bunyali, itsa khuye mwene buchesi, obuchesi bubwe shibunyala okhuchunguzwa ta, obuchesi bwe buyomba obuchesi bwefu, itsa khuye. Nokorwe eshiokhola, omunyakhano kwo kulakhusukuma ebulafu khu Nyasaye ta. Omunyakhano kwo kukhusukume haembi khu Nyasaye. Akobirangamo kosi, obutinyu bwololanga ibwo, bulakhuyira eyale khu Nyasaye ta. Bukhurera aembi, buchire witse khu Nyasaye. Khulwa shina? Ye yenyene nunyala. Nowandi abola mbu, ne tsimoni tsiefwe tsili khuiwe. Toto khuuma amani akokhukiya abasuku bano. Toto khukorwe eshiakhukhola mububinadamu bwefwe, kama abana babandu, khukhayirwe nakhukhole khurie? Amakhuwa namatinyu. COVID-19 yarerera amakhuwa matinyu, obuteshere buliyo, etsikasi khuliyo, abalala bakosia abana babwe, abalala bakosia abekho babwe, amakhuwa namatinyu. Eshialo kiuchumi, obutinyu buliho. Omundu wa Nyasaye, khuhenge hena? Daudi abola mbu, "Ndalachingula tsimoni tsianje nehenga khubikulu, obukhonyi bwanje bularula hena? Mbula obukhonyi bwanje bularula khu Nyasaye omulonji welikulu nende eshialo, oulakonanga kata okhurengetsa ta, owamalwale kalanyala okhutisha ta, ouli nende obunyali bwefedha nende dhahabu biosi bili mumakhono keke, tsing'ombe tsili khubikulu tsielefu netsia Nyasaye." Khuhenge khuye. Yosefati abola mbu, "Tsimoni tsiefwe khuhenga khuywe." Toto khukhayirwe eshiakhukhola. Toto khuuma ehali, namna ibula, obujusi bwefwe, obujanja bwefwe nende kosi kakhuparanga khunyala okhukhola, kolere khumwisho. Khuuma ta, abasuku bataru. Afadhali kata alaba omusuku mulala, ndakhamwifwaliremo. Alaba omusuku mulala, ndakhamanyire shiekhola. Mundu wa Nyasaye mbolanga nawe, aundi toto obolanga, ilabakho ne problem ye fees, ndakhamanyire shingekhola. Aundi ndakhakopere eloni, aundi ndakhatsire musako nekhola. Lakini lano nomanye eloni, nomanye abana, nomanye inzala, nomanye inzu okhwombokha, nomanye shina. Amakhuwa ako kanyala okhutinyira omwoyo. Lakini omundu wa Nyasaye, amakhuwa malayi, oburumbuli obulayi, good news tsirio, mbu ohenge khu Nyasaye, mbu oloba noli munyakhano ikwo, tsimoni tsitsio tsihenge khu Nyasaye, tsimoni tsitsio tsirete khu Nyasaye. In fact, eBible ibola mbu yali narire. Jehoshaphat niyawulira habari iyo, yaria, yatechera. Mundu wa Nyasaye, ndenya omanye okhutechera khulweshise, nomba oburi bweshise, shikaminanga mbu oumire obusubiri ta. Toto amakhuwa kekholekha akakhutisha, amakhuwa kekholekha akayomba obunyali bubwo. Kanyalikha ikholo yiyo yirumukhe. Kanyalikha mbu owiwulire niwirundukhe. Ndenya oulire amakhuwa ka Daudi yabola, olwa amakhuwa kokhurisia ketsanga. Shingala Jehoshaphat, amakhuwa kokhumurisia kali ketsere. Abandu abasuku bataru, narerwa ripoti, abola, "Bolere tsaya, bolere tsaya." Aundi embola nawe, onyorere ripoti, tayari nolondwe munzu, tayari abamadeni bobo benyanga okhukusia ebindu, okhuyaya ebindu bibio. Aundi obolerwe mbu liwiki litsa, liwiki litsa, omwesi lwokuwa tsa pap, amakhuwa fulani kalekhola. Omundu wa Nyasaye, ndenyanga witinye, kata noura oburi bwitsa, ndenyanga okhore ka Daudi abola ano, Zaburi 56, olunyali lwa 3, Daudi abola ari mbu, "Olwa emba niritsanga, ndalakhwisika." Olwa emba niritsanga, amakhuwa kaliho akareranga oburi mumioyo chiefwe. Wiwulira wirundukhe, wiwulira onyolere news etsilali tsindayi ta. Wiwulira niwirundu, owulira omwoyo kwo kutechera, wiwulira nouma tsindolo, wiwulira nouma omulembe, wulira. Shikaminanga mbu oli nende tabu ta. Nikakhaba ni khulweshise eshitititi, oburi bwolwono, oburi bubukula eshise shinji, nibwo obubi. Lakini ni natural, mbu likhuwa likholekha eliekhushtua, likhuwa likholekha eliakhurundusia. Okhwirundukha khubetsangaho. Omundu yesi yesi yerundukhanga. Jehoshaphat yali omuruchi, lakini yawulira abasuku bataru betsanga. Indakano ibola yaria. Lakini namanya amusaada kuli. Namanya shingala Daudi abola mbu, "Olwemba neritsanga, when I fear, lwewulira oburi buli mwisie, ndalakhwisika, I will trust in you." Neshichira Jehoshaphat abola mbu, "Tsimoni tsianje toto ndirundukha. Toto engorwa shekhola. Toto euma amani kokhukiya abasuku bataru. Lakini tsimoni tsianje tsili khwiwe." Daudi abola mbu, "Olwemba nerire, ndalakhwisika, ndalereta khwiwe, obulamu bwanje ndalara mumakhono ko." Shichira shina? Esie euma obunyali ta. Euma engorwe. Kwanza abola mbu, "Efwe khukorwe shiakhukhola. Nyasaye amanyire shiakhoyere akhole, kata iwe nokorwe shiokhola." Nyasaye ali nende amani amanji akayomba abasuku bataru bayololanga. Khulwa shina? Ye yenyene niye Nyasaye. Omundu wa Nyasaye, Nyasaye ni Nyasaye. Chingula tsimoni tsitsio khuye, norire mwisike ye, norire olereta khumani komwene ta, norire muwenge khuye uli nobunyali bwamakhuwa kosi, noura norire. Daudi abola, "Lwemba neritsanga, ndalakhwisika." Manake ndalakhwilushira iwe. Manake eyo neyo ulaba obusambisi bwanje. Eyo neyo ulaba abundu wanje andikama. Eyo neyo ulaba abundu wanje omulembe kunyolekha. Shichira shina? Erire. Jehoshaphat baria. Endakano ibola, naye Jehoshaphat yaria, lakini narakho omwoyo okhukhaba Omwami. Nakhupa omulome okwe inyanga yokhuhonga inzala mu Yuda yosi. Abayahudi, Abayuda bosi nibakhung'ana okhukhabira Omwami. Mundu wa Nyasaye, isike Omwami. Nokorwe shiokhola, norire, isike Omwami. Chingula tsimoni tsio khuye. Jehoshaphat nabola amahanga kosi baye, kano kenya Nyasaye. Baye, fwe fwenyene shikhunyala ta. Baye, amakhuwa kano namatinyu khwifwe. Nalangisia. Khwikhoyere khunyola abaruchi beimbia iyo, kata tsinyanga tsia khumenyanga. Eshialo shiefwe shia Kenya shikhoyere shinyole abaruchi abafwana shinga Jehoshaphat. Abaruchi abamanyire mbu akano shikali kafwe khunyala ta, khukhoyere khunyola omukhono kwa Nyasaye. Abaruchi abamanya mbu okhusaya nikhwo khunyala okhuyinia eminyakhano chiroho. Mundu wa Nyasaye, kata noli omuruchi niwulirisinja, kenyanga omanye mbu eminyakhano chiosi ni Nyasaye uchinyala. Khukhoyere khumanye, khwitsulire mbu ni Nyasaye wakhulonga, ni Nyasaye unyala okhurusiaho COVID-19, Nyasaye unyala okhushughulikira oburuchi bwefwe bwa kisiasa, Nyasaye nunyala okhwinjira mu sector yefwe ya buli shindu kama serikali. Abaruchi kenya mumanye, Nyasaye nalombokha lihanga, Nyasaye nalombokha inzu, abanyakhana banyakhana eshikhaya. Senate inyala khwikhala eshikhaya, iwuma okhunyola lijibu. Ebunge inyala khwikhala eshikhaya, county government inyala khwikhala tsirule eshikhaya. Lakini nikhwikalukha khu Nyasaye, nikhwirukhira Nyasaye womulembe, nikhwirukhira Nyasaye unyala okhuwonia amalwale kabula aina, eshialo shia Kenya khandi fwesi khuwona. Khulwa shina? Olwa Jehoshaphat yali narire, shingala abandu abanji khurire namna hii, okorwa amakhuwa nakabe karie, okorwa ekavu ya COVID-19 itsitsa namna gani, okorwa khatoto nakhukalukhe tsa khumirimo chiefwe bulayi, okorwa abana nibafungula esikuli, nori nikhurire khurio. Omusala kulio okhukalukhira Nyasaye. Yalanga Bayuda bosi nibakhung'ana okhukhabira Omwami, nibakhung'ana makanisa kabwe, bakhung'ana. Abandu ba Nyasaye, khoere khukhung'ane, khoere khulire lianga liefwe, khukhoere khulangisie kata munzu mumwo, kata nikakhaba tsikanisa sikhutsitsanga khulama kawaida shinga khumale khulama ta, kata munzu mumwo khukhoere khulangisie Nyasaye, khukhoere khukalukhe khuyo ouli omunyala, ounyala biosi. Omunyakhano kukwo kulakhurusia khu Nyasaye. Kata nikaba amakanisa kekalwa, munzu mumwo, tsirira okhulangisia Nyasaye. Tsirira okhulangisia Nyasaye. Ifungire mushikoro shisho kata mujikoni, langisia Nyasaye. Amakhuwa namatinyu, langisia Nyasaye. Orire, okorwe, okhole orie, langisia Nyasaye. Bible ibolanga mbu abalangisia khu Nyasaye shibalafimbwa omurwe ta. Abola mbu, "Nangisie khwisie, ndalabamanyia amakhuwa." Jeremiah 33:3. "Langisie khulira lianje, langisie, langisie, nasi ndalamanya amakhuwa makhongo akamushira khukhola." Jehoshafati, shingala nakhulole baadaye, yalolesibwa amakhuwa makhongo. Khulwa shina? Omunyakhano kwamurera khu Nyasaye. Nalangisia shinga Batimayo. Mundu wa Nyasaye, khulaolera ta. Sholaolera okhulangisia khu Nyasaye ta. Batimayo yaanzukha omwoyo mukhongo. Nabola, "Yesu, omwana wa Daudi, mbera tsimbabasi." Abandu nibamubolera, "Batimayo, okhupanga obuyoka." Khane Batimayo yali nende ufunuo. Khane Batimayo yali nende libisulo mbu oulangisia khu Nyasaye shafimba omurwe ta. Khane yali nende libisulo mbu yesi yesi oulangisia khu Nyasaye alamukholera kamakana akashiri khumanya. Abandu babolera Batimayo, "Olera." Mundu wa Nyasaye, olaolera ta. Nikakhaba wisikanga Nyasaye, tsirira okhusaya. Nikakhaba wisikanga Nyasaye, tsirira okhumulangisiakho. Kata nikakhaba shonyala khutsia mukanisa kawaida tawe, langisia Nyasaye munzu mumwo, langisia Nyasaye mushikoro mumwo, langisia Nyasaye mubedroom mumwo, langisia Nyasaye hosi pe oba noli, kata mujikoni. Khulwa shina? Nyasaye alakhuloleshera. Nyasaye alakhukholera amakhuwa amakhongo eketsimoni tsio tsishiri okhulola. Batimayo, abandu bamubolera, "Olera." Nabola, "Sheolera ta." Mundu wa Nyasaye, olaoleresibwa tawe. Mundu wa Nyasaye, ekanisa shikhoyere okhuwoleresibwa ta, shichira nefwe bali nende lijibu lieshialo. Olaolera ta. Langisia Nyasaye hosi hosi oli. Lekha abandu bosi bamanye mbu wisikanga Nyasaye. Lekhanga kata abasuku bo bosi bamanye mbu eywe shiwiretanga khumani komwene tawe, wiretanga khu Nyasaye. Abasuku bano bataru, abandu khukiywa nende amakhuwa kaukhane, tsingufu tsiefwe tsinyala tawe, amani kefwe kawere, obunyali bwefwe buwere. Abasuku bakhuserere zaidi ya bataru. Shonyala okhwireta khumani komwene ta. Shonyala okhwikhalayo mowolere tsa ta. Ne khandi shokhoyere okhwirukha khu Nyasaye ta. Shokhoyere okhubola mbu kano kayomba masayo. Endola abandu bandi bakhaba nende omunyakhano, nibabola kano kata shikali kosaya ta. Kano kayomba masayo. Liumaho elikhaya Nyasaye. Liumaho elikhaya masayo. Omundu wa Nyasaye, aundi osayiranga omusatsa wuwo, osayiranga omukhaye wuwo akalukhane, aundi osayiranga abana bobo banywa, bamera, bakhola amakhuwa keshifwabwi. Mana obolanga abano lano ni bashetani butswa. Tawe. Oleyama okhuulwa ta. Oleyama mbu kawa kario ta. Langisia khu Nyasaye. Nyasaye shinakhufimbia omurwe ta. Kata nikakhaba nikabukule tsinyanga, Nyasaye wuwo niyelolesie watoto. Kata nikakhaba nikabukule emiaka eminji, Nyasaye wo nalolekhe owatoto. Toto khwikhula khunyala khubawo eshiro, lakini omwene abolere mbu okhusangala khulabawo asubuhi. Mundu wa Nyasaye, omunyakhano kulakhusukuma orule a Nyasaye ta. Omunyakhano kukwo kuchire otsie wisike Nyasaye. Omunyakhano kwo kukhusukume, nokorwe shiokhola, tsia wa Nyasaye ali, tsia khumwene bunyali. Hana yali nomunyakhano kwokhubula omwana. Yatsekherwa nende Penina. Emanyire baliwo kata abandu bo bakhutsekhanga esaino. Baliwo abandu batsekha babola, "He, yelolanga, lero ekasi yawere." Aundi abandu baliwo bakhutsekhanga babola, "He, nomanyakho eofisi yiye, ebindu byayinibwemwo, shichira yakhaywa okhurunga rent. Ne khandi kata Kaloleni wayamenya, khandi council imulonde munzu." Aundi abandu batsekhera, "He, kata omwana we niyanyore 350, natsie mu secondary irena, auma kata emikhonye chiabwe chiasikha, amajani kabarakanga kaumao, amatuma kabwe kafwire." Omundu wa Nyasaye, olafwa makani ta. Nibakhutsekherera bario, suta embi khu Nyasaye. Nibabola shinga lwouma omwana, shinga lwababolera Penina, Penina lwayabolera Hana, Hana omunyakhano kwe kwamusukuma khu Nyasaye. Nyasaye alekhanga ebindu bindi bilolekhe bitinyu khwifwe, kachire khumanye yenyene niunyala. Lwa Penina yatsekherera Hana, Hana yesika Nyasaye. Yaria ne niyesika Nyasaye. Yaria ne natsia okhulirira Nyasaye. Yaria natsia okhulangirisia elira lia Nyasaye ouwananga abana. Ne wakhaukakhwo Mbu Nyasaye yamala namuhesia omwana ulangwa Samuel. Na abana ba Penina kata shikhubirungwa amera kabwe nende shabakhola ta. Lakini omwana mulala, shiliho eshindu shia Nyasaye nakhole mubulamu bwo, shilala shionyene, eshia abandu bali khwitsulirakhwo. Khulwa shina? Omunyakhano kukwo noli nakwo, norire, shiwirukha ta. Norire, otsia khu Nyasaye. Nekhole endiena naye ngoerwe shiokhola? Likhuwa liokhuranga, wirukhire Nyasaye nomwisika. Bamala nibabola, "Khulaonga inzala." Bamala babola, abandu bosi, lihanga liosi, "Khwitse khuonge inzala, khwititiye imberi wa Nyasaye, kachira amanye mbu niye wakhwiretangakho." Omundu wa Nyasaye, niwiyima noonga inzala, nolangisia elira lia Nyasaye, nosaya, abandu nibatsesherera, nolangisia likhuwa lia Nyasaye. Elira lia Nyasaye, olwa Ana yasayanga, abandu bamwenga nibabola, "Nouno afwana ari?" Mpaka kata pastor uwe ulangwa Eli nabola, "Ne mama uno lero onywerere khale, onywere esaino ma kata noba oriena mumalwa." Esaindi onyala khulangisia khu Nyasaye nekafwana namakhuwa kobusiru. Indakano ibola mbu amakhuwa kenjili yomusalaba nobusiru khuibo batibanga, lakini obufuko bawonibungwa netsingufu tsia Nyasaye. Okhulangisia khu Nyasaye, aundi shiakhalolekhe likhuwa lilayi ta. Aundi Jehoshaphat, khulwa yali omuruchi, aundi lijibu liakhabere mbu abukule lijeshi mara moja, abolere commander, abolere OCS, abolere amajemedari keke, "Itse bwangu otsie khulwana abandu bano." Abola, "Aa, enzie khulangisia Nyasaye." Obunyali bwa majeshi kataru, amahanga kataru, shikali komwene enyala ta. Mundu wa Nyasaye, Nyasaye shalakhufimbia omurwe ta. Mulangisie. Inyala khulolekha mbu okhusaya nende okhuonga inzala nalibe lijibu toto. Inyala khulolekha mbu okhutsia khureba Nyasaye, kho amasayo nikakhole shina? Amasayo kalakhola shina? Khulwa shina? Amasayo kakhungasinjia nende obunyali nende omukhono kwa Nyasaye. Khaure olunyali lwa 6. Bible ibola, nasunga mbu, Jehoshaphat nasinjira mukhung'ano, olunyali lwa 5, Jehoshaphat nasinjira mukhung'ano okwa Yuda na Yerusalemu, munzu yomwami, imberi wolwanyi oluyia. Nasunga mbu, "Ewe Omwami Nyasaye wabakuka befwe, sholi niwe Nyasaye uli mwikulu? Sholi niwe ouruka oburuchi bwosi bwamahanga? Mumukhono kwo mulimwo obunyali namani, kata abulao ounyala okhukhukaya. Ulira, olwokorwe shiokhola, wisike Nyasaye, khaba Nyasaye." Likhuwa lia khabili, niwitsa okhukhaba Nyasaye, witse nomufumia nomuchingula. Ndalabola khandi, oletsa khuye shinga ulolanga mbu Nyasaye nakhole shina tawe. Witse khuye mubusubiri mbu anyala okhukhola shiosi shiosi. Nomanyisia orio obusubiri bubwo, omanyisia nende ifuma, nende oluyali, nende esifa eyomwesia. Jehoshaphat shiyetsa nacomplaina ta. Shiyetsa nalalamika nabola, "Lano Nyasaye olola, ifwe khuli abandu bobo, ifwe khuli abandu bobo, khukholanga amakhuwa koko." Jehoshaphat omanye yali niyakhola amakhuwa amakhongo sana. Niye mulala khubaruchi abamaana sana mu Yuda inamba. Shichira yareraho mabadiliko akaukhane, akabaruchi bandi balakholakho ta. Yarera obwinamiri bwa Nyasaye okhukalusibwa abwene. Yarera amakhuwa, omupangilio kweli inzu ya Nyasaye okhuba sawasawa. Ne lola, amatinyu kano kamwitsire. Lakini liyetsa khu Nyasaye, shalalamika nabola mbu, "Nyasaye, esie ndakhurumikhira tsa endiena, esie ndakhana tsa endiena sadaka yanje, esie ndakhasponsor endiena ebipindi bie likhuwa lilio, ne naundekho orio." Shiyetsa ario ta. Mundu wa Nyasaye, lwoba niwisika Nyasaye, niwitsa khuye, nokorwe shiokhola, oletsa nende okhubulula ta. Oletsa nende okhulalamika ta. Oletsa nende okhubolera Nyasaye akawakhola ta. Itsa khuye nomanyire, nobola Nyasaye iwe niye unyala. Itsa khuye nomufumia nomuchingula nobola iwe wenyene shalio shinga esangala amakhuwa kayabola. Nabolera omwami ari, "Omwami Nyasaye wabakuka befwe, oli Nyasaye wa Ibrahimu, Nyasaye wa Isaka, Nyasaye wa Israeli." Ikho nokhufumia nende okhumumanyisia Nyasaye shinga lwali ye, okhumumanyisia oluyali lulwe. Nyasaye yetsanga olwokhuba nikhumufumia. Nyasaye yetsanga olwokhuba khumwitsira nende okhumufumia nende okhumwitsomia. Zaburi ya 100, olunyali lwa 4, ibola mbu injira yokhwitsa khu Nyasaye, shiwitsa khu Nyasaye nolalamika ta, shiwitsa khu Nyasaye nolira amasika butswa tawe, witsanga nomufumia, witsanga nobola shinga lwali omukhongo, witsanga nobola shinga lwaliyo ounyala okhumukaya ta. Ura Zaburi 100 olunyali lwa 4. Mwinjire mubiribwa bie nimukhupa orio. Mwitse mubiliwa bie, nimukhupa orio, nomunyanyitsie, nimumupaka, nimumwitsomia, mumukhupira amakhofi, mumusangala, mubola, "Ah, Nyasaye, oli wamani." Akaminanga mbu wibirira kata oshambuliungwa, amaparo ko kali khu Nyasaye nende obukhongo bwe nende obunyali bwe, omuchingula mpaka omunyakhano kwo kutitiye. Ndalabola khandi, nochingula Nyasaye, nomukhupira tsingalakala, nosangala, nobola iwe wene neyo Nyasaye, omunyakhano kwo kutitiyanga, abasuku bo bapungukhanga, ni bataru toto, lakini iwe witsire khu Nyasaye omukhongo, witsire khu Nyasaye ouli wobunyali bwosi, omupaka. Injira yokhwitsa imberi wa Nyasaye nokhumupaka, injira yokhwitsa imberi wa Nyasaye nokhumusangalira, nombola, "Nyasaye, iwe neiwe wenyene, shaliyo owundi ta. Nditsulira akawakhola, nditsulira lwa nali nendi mu class 8 neuma efisi, wekula injira nenyola obwiyangu. Nditsulira lwa khwali nende omunyakhano nende omusatsa wanje, wekula injira nikhunyola omulembe. Nditsulira lwa ndali nengona inzala, nenondwe Kibira Lindi, Nyasaye wambesia, wekula injira nenyola shinga lwerunga rent. Nyasaye nditsuliranga lwa biashara bianje biomena biafwa, wamala nunzikurira biesaluni. Nditsuliranga, ekhufumia, ekhupaka, kata nikaba abasuku baliwo esaino. Omwoyo kwanje shikuli nobululu ta, omwoyo kwanje shikuli nende amachungu ta, omwoyo kwanje shikuli nende makasiriko tawe. Esangala nekhufumia, shichira oli Nyasaye wa bakuka befwe, oli Nyasaye wanje, akawakhola kaliho, oli Nyasaye omukhongo." Olwa ochingulanga Nyasaye nomufumia, olwa omwinamiranga nobola, "Nyasaye iwe, niwe wenyene unyala biosi, shaliwo oundi kama iwe tawe." Indakano ibola mu Zaburi 22:3, mbu Nyasaye yekhalanga eifuma yiye ili, abandu bamupakanga, abandu bamwitsominjia, abandu bamusangaliranga, Nyasaye yetsanga niyekhalawo. Oh, omundu wa Nyasaye, niwitsa imberi wa Nyasaye, okorwe shiokhola, mwitsomie. Okorwe shiokhola, sangala. Okorwe shiokhola, chingula tsimoni tsitsio nende amakhofi koko nokhupa. Mwoyo kwo obole haleluya, munwa kwo obole haleluya, makhono koko obole, "Nyasaye, niwe wenyene ukholanga kokhuchenya." Ne injira iyo witsanga okhusangasia Nyasaye, kachira akhupanire amahe koko. Okorwe shiokhola, itsa imberi wa Nyasaye. Ne niwitsa, itsa mulwanyi mumwe, itsa imberi wuwe nende obusangali nende obwikhoya. Oletsa nende okhulalamika ta, nende okhubola, "Bane nesie tsa sienyene oulolanga kendolanga, eminyakhano chia kasia headquarters awanje butswa no." Ibirira amakhuwa yako. Jehoshafati lubetsa imberi wa Nyasaye, yachaka nabola, "Nyasaye, eyo niyo mulongo welikulu nende eshialo, auma unyala okhukaya ta, amani ko namanji, obukhongo bubwo." Ndimaginanga mbu Nyasaye lwa yali nali mwikulu yahenga, nomwoyo kwe kusangala. Shichira shina? Abafuminjia Nyasaye, abetsominjia Nyasaye, bachiranga Nyasaye nabukula obuyangu bubwe mubulamu bubwo. Ndalabola khandi, nofumia shetani, nobola shingala shetani ali omukhongo, shetani yandema, shetani yakhola ari, obetsanga nokaliya shetani, omunyakhano kwo kukalia. Lakini nofumia Nyasaye, nochingula obukhongo bwa Nyasaye, omunyakhano kwo kupungukhanga. Paulo nende Sila, olwa benyola bali mumboye, bamanya esiri ino, bamanya injira yokhwitsa khu Nyasaye. Paulo nende Sila shibabola, "Bana, eshialo khushitinyire." Oh, bana, shibeunga nende abandu bandi khubola, nende ababoye bandi khubola, "Bana, khunyakhane, ne khandi khubere khukambanga butswa, khubere khukambanga ne lano amakoso kefu ni shina Nyasaye? Kakhaba khukambirenge khwinia eshieno shilia mulira lilio, khandi khwakhabowa." Shibabola bario ta. Bible ibolanga, mushiro akari, amakhuwa kali katinyire, mushiro akari bachingula sauti tsiabwe, nibasaya, ne khandi bemba tsinyimbo, basaya, khandi bemba tsinyimbo. Pa! Emiliango echiejela chiekukha, shichira Nyasaye shamenyanga abandu babululanga ta. Nyasaye amenyanga abandu bamuchingulanga. Nyasaye amenyanga mubulamu bweminwa chia abandu yabo abachingulanga ifuma yene bamwitsomia, abalabolanga shingala omunyakhano kuli omukhongo tawe. Mundu wa Nyasaye, ebise bianje biwere, lakini nyanga nekhuchakira abwene awo. Amakhuwa kabiri, nokorwa eshiokhola, wisike Nyasaye, witse imberi wuwe. Elia khabiri, niwitsa imberi wuwe, oletsa nende khulira ta. Oletsa nende okhufwana mbu shetani nomukhongo sana khuyomba Nyasaye tawe. Itsa nofumia obukhongo bwa Nyasaye. Itsa nobola shinga Nyasaye ali Nyasaye wamahe. Itsa nobola shingala Nyasaye amachesi ke kalanyala okhuchunguzwa ta. Ne nobwatieri, shoba nobeyanga ta. Nobola Nyasaye niye omulongi welikulu nende eshialo, obetsa nobola obwatieri. Nobola Nyasaye eyo niye mwene mapesa nende ethahabu yosi, eyo wayesiakho abakhulolanga bali nabio khandi onyala okhumbesia sie ubula. Eyo Nyasaye niye ochingulanga abana babandu. Obusangali bwa Nyasaye bwitsanga mumwoyo kwe, neyekha muhali olimwo. Paulo nende Sila Betsa imberi wa Nyasaye. Shibalalamika babola, "Lano khuboyerwe khumakosa akalala akefu ta." Babola, "Nyasaye okhoyere." Nechiranga nesangalira eshikha shiokhwitsomia nende okhufumia Nyasaye mukanisa sana. Neshise shilayi sana eshia Nyasaye akhupaniranga abandu be. Mundu wa Nyasaye, olalalamika ta. Itsa sa imberi wa Nyasaye, mboro omwiretangakhwo. Lia khabiri, mufumie mubukhongo bubwe. Muhesie oluyali. Shichira lwomuchingulanga nomukhola okhuba omukhongo, nendio yenjiriranga ehali yiyo. Lakini nobola, nolalamika khushida tsioli natsio, nobulula, nolalamika, nobola shingala amakhuwa kali amatinyu, obetsanga nochire eshida ino ikalie, kachire Nyasaye, ni kama otema okhubola mbu, "Nyasaye, eshida ino ni ikhongo okhuyomba iwe." Josephat yafumia Nyasaye, nabola, "Nyasaye, ewe onyala okhukuma abandu bano, shichira newe omulongi we likulu neshialo, newe Nyasaye wa bakuka befwe, newe wakhusia akhula ano, aumao unyala okhukaya tawe." Kasangasia. Bukha, chingukha. Bolera omwoyo kukwo, "Omwoyo kwanje chingukha, mwitsomie Nyasaye." Sangala nokhupa tsingalakala. Chenda munzu muno obola, "Halaba katalaba, oli Nyasaye, toto engone inzala, hamakari amasaya, oli Nyasaye omulayi, toto abana banje shemanyire efisi nirule ta, lakini oli Nyasaye provider, owananga ebindu." Iyo olufunguo olwa Nyasaye okhukhupanira, nilwo olufunguo olwa obunayi bubwo okhusibwa abwene. Ndenyanga khusaye nawe, mundu wa Nyasaye, kata sese esangala muno khulwa likhuwa lia Nyasaye yakhuheresia ili, mbu olwakhuba okorwe shiakhukhola, omunyakhano kwefwe khulakhuinia khu Nyasaye ta. Kata norire, otsirire khwisika Nyasaye. Elia khabiri, niwitsa imberi wuwe, witse munyanyitsie nende okhumupaka nende okhumubolera orio, shichira ali Nyasaye. Tsinyanga tsiomuruchi Moi, nemaliranga, tsinyanga tsiomuruchi Moi, khwali Kakamega School, ne efwe abasiani shikhwamanya shinga omuruchi apakungwa ta. Abana basiani, khwetsa tsa nekhusinjira khumwanda, khuwulira mbu Rais Moi urulire Kakamega, nekhwitsa khusinjira khumwanda, nekhumushiesia ta, shikhwimbakho tsinyimbo ta, shikhubolakho eshindu ta. Nabira tsa khugeti yefu natsia. Nekhuwulira lwabirire niyola Mukumu Girls. Abakhana ba Mukumu Girls babe bakasi ye kwaya. Nibachaka okhwimba babola, "Moi ne talanyi ya Kenya, toto Moi wakhola mang'ana, shaliyo shinga iwe ta." Nekhuwulira mbu Moi amare narusia etsilingi 40,000 mwikoti. Nahesia abakhana ba Mukumu Girls mbu bakule bulu balie. Khwawulira obubi sana, khubola mbu omuruchi uno ali nende ubaguzi. Lakini baadaye ndetsa nengundua mbu balia bamanya esiri eyokhuchira omuruchi abahesie eshindu. Lakini efwe emisiani, okhwahenga tsa nakhubola Moi akhuhekho eshindu, nekhusinjire khumwanda, neshakhuwa eshindu ta. Lakini abembanga babola Moi neywe etalanyi, eyo neywe papa, neywe mama wa Kenya. Baye, bahebungwa ebindu. Mundu wa Nyasaye, okhwitsomia Nyasaye nende okhusangala Nyasaye, khureranga tsikhabi. Papa, mulira lia Yesu Kristo, ekhupira orio, khulwa oli Nyasaye, khandi Omwami omukhulundu. Omundu wanje Hosea yakhuhenganga nakhuwulirisia. Esaya, obukosia bubwe bube halala ninaye. Baliho abakiywa nende abasuku zaidi ya bataru. Baliho abandu abamani kabwe kawere. Bakorwe bakhole bariena? Omwami, ndikomba olakhule obunyali bubwo. Lieno labe liabo ta, obakhupande. Shichira shibanyala ta. Amakhuwa kano namatinyu, lakini iwe Nyasaye mwene bunyali, Nyasaye wa bakuka befwe, ewe ulanyala okhukaywa ta, ewe wa machesi kosi, ewe omulonji we likulu nende eshialo nende biosi bilimwo, efwe fwesi nende biosi bili mushialo ne mali yo. Ndi ekhusaya, wilolosie wa amani. Esaya ohesie omundu wa Nyasaye omulembe nende obusangali bwokhumanya mbu ewe wenyene neye unyala. Mwami, khukhufumia nekhukhwitsomia, kata mushialo shiefwe shia Kenya khumanyire neye uwonenjia. Mushialo shiefwe khumanyire neye uwaniranga kata abatakha. Omwami, khumanyire neye mwene obunyali bwosi. Khukhufumia nekhukhuchingula nekhukhwitsomia, shichira akhuwulire ano neye akhonya. Olaba sholi iwe ta, shikhwakhabere shinga khuli khuri ta. Okhusangala nekhukhufumia khubola Omwami otsirire khuba Omwami wefwe, ne mwiwe khwisikanga nekhwita khwiwe, shichira omalire onyala kosi, khandi wamanya kosi. Shokayungwa ta, obuchesi bwo buli ikulu okhuyomba obuchesi bwefwe, ne nibwo bwakhwiretangakho. Mumakhuwa kosi, wilolesie wamani, khulwa niaba ya yesi owakhwakhashirikiananga naye. Mulira lia Yesu Kristo Mwami wefwe. Amen. Basi omundu wa Nyasaye, Nyasaye akhukasie muno, nokorwa shiokhola, tsira okhumwisika. Nwitsa imberi uwe, olalalamika ta. Mufumie nomupaka, ikula kata radio yiyo nende ebindu biosi, ebifaa bie tsinyimbo ebinyala okhuchira ofumie Nyasaye. Mbu obulamu bubwo bwitsulemo ifuma khu Nyasaye. Ne Nyasaye wofuminjia, shalakhufimbwa omurwe ta. Obe nende inyanga indayi, Nyasaye akhukasie muno. Karibu Mwami, mumwoyo kwanje. Karibu Mwami, mumwoyo kwanje. Karibu.